Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Studio Ternak. Hari ini kita akan mengobati kambing yang sedang batuk dengan menggunakan antibiotik Oxyla keluaran Sanbe. Bisa teman-teman lihat, inilah kondisi kambing yang sedang makan. Ini hanya konsentrat. Bisa teman-teman lihat bagaimana kambing di sini sedang sangat lahap menyantap makanan. Ini tadi sudah saya lakukan pemberian konsentrat dengan campuran air garam sekitar 1 ember kecil. Ini dia 1 ember ini ya air garamnya. Saya lemparkan ataupun saya percikkan ke dalam pakan konsentrat ini. Setelah dituang langsung ke tempat pakan, sehingga setelah itu ternak akan lahap makan karena ada rasa asin pada konsentrat yang diberikan oleh air garam. Sehingga bisa teman-teman lihat semuanya sedang lahap-lahapnya makan ya. Dan ini dia adalah obatnya Fed Oxyla. Ini adalah salah satu obat antibiotik yang memiliki spektrum luas, dapat mengobati luka luar atau dalam, dan juga dapat mengobati batuk. Ini botol 100 ml. Penyuntikannya bisa dilakukan 1 ml untuk 50 kg berat badan. Ya, ini dia. Untuk kambing ukuran kambing saya sekitar 2,5 ml sampai 2 ml saya suntikan, karena sudah termasuk batuk yang parah karena perubahan cuaca dari kemarau menjadi musim hujan, sehingga mengakibatkan beberapa kambing saya menjadi batuk. Dan mari kita lihat kambing yang pertama. Ini adalah salah satu peranakan bur. Ini sedikit liar karena saya beli waktu itu adalah kambing yang gimana ya saya katakan, sering dipukul-pukul oleh pemiliknya sehingga menjadi liar dan juga agresif. Bisa teman-teman lihat bagaimana dia agresif. Begitu kaki saya ingin turun ke lantai langsung disambar. Jika tidak saya lakukan penanganan seperti ini, maka bisa saja saya diseruduk, karena kita tidak bisa menghindar kalau kandang ukuran kecil seperti ini. Maka saya akan melakukan alternatif kedua untuk menangkapnya dengan menggunakan tali. Jika ada kambing seperti ini, kalau boleh buat teman-teman jangan diklonikan kepada kambing betina, karena kasihan nanti kambing betina pun akan diseruduk, dan saat kita memasuki kandang kloni pun kita akan dikejar ataupun diseruduk. Coba teman-teman lihat bagaimana. Dan ini akan saya lakukan penangkapan dengan tali. Bisa teman-teman lihat bagaimana agresifnya kambing ini. Perlahan-lahan tapi pasti ya kena. Jika sudah seperti ini baru bisa saya lakukan penyuntikan. Maaf tadi kambingnya karena liar tidak saya nampakkan cara penyuntikan. Dan ini akan saya perlihatkan penyuntikannya bagaimana. Ini dilakukan di bokong, di bagian daging, dengan memasukkan ke dalam daging, dan diharapkan jangan terkena tulang karena akan menyebabkan infeksi dan sakit yang luar biasa.
Ya, ini akan saya tunjukkan bagaimana penyuntikan yang akan saya lakukan. Perlahan saya turun. Ini adalah kambing yang sudah saya kastrasi, dan juga ini tidak agresif, sangat tenang kambingnya. Bisa saya lakukan penyuntikan sendiri tanpa dipegang oleh anak kandang. Ya, teman lihat bagaimana. Cari daging, masukkan sekitar setengah inci, lalu suntikan dengan VOCLA. Ini dia setelah saya suntikan. Dalam waktu 3 hari insya Allah kambing-kambingnya akan sembuh kalau dengan VOCLA. Ini dia yang barusan kita suntik. Saya akan perlihatkan sedikit ciri-ciri kambing yang batuk. Sebentar lagi kita akan sampai kepada kambing yang sudah parah, dan itu akan sangat mudah untuk mengenali ciri-cirinya. Salah satu ciri-ciri kambing yang sudah batuk parah adalah beringus seperti ini. Jika semakin lama ditangani maka akan berubah menjadi demam dan dapat mengakibatkan kematian. Ada sekitar 10 ekor yang sedang mengalami batuk, namun hanya 2 ekor yang sudah parah. Dan ini adalah anakan kambing yang kurang ajar, dimana dia menginjak ibunya, dan ibunya pun sangat bersabar. Saya kemarin baru mendapatkan 3 ekor anakan dan selisih usianya hanya sekitar 1 minggu. Dan yang hitam itu jantan dan 2 putih ini juga jantan. Alhamdulillah hasil yang baik. Ini dia ibunya sudah bangun, dan juga dengan baik ibunya memberikan ASI kepada induk anakannya. Teman-teman lihat 3 ekor anak kambing saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa komen,